maszynną ten. Nie. Nie. O. Nagrywasz go? Mhm. Kochany. Dobra. No. Damianek. To kropeczko. Patrz, jaki jest spokojny, fajny. To kropeczko mała. Co ja tutaj mam? Co ta mamusia trzyma? Co mamusia trzyma? No. A, chyba głodny. O! O! Zdrówko. No, zdrówko. Moje skarby, kochane. Masz. Moje Może skarby. lepiej smoczka. O. No więc podnieś sobie. Dobra. Ślicznie.